Tänaseks teemaks on Windows 8. Uus operatsioonisüsteem, mis võib-olla enam ei olegi nii uus. Ja põhjus, miks selline teema tuli, oli siis see, et Gustav Adolfi gümnaasiumis arvutipargi uuenemise tõttu tuli ka uus operatsioonisüsteem. Ja kuna tegemist on veidi teissuguse süsteemiga, mis nõuab harjumist, siis selle tõttu oli vaja ka koolitusi. Ja siis tekkis idee, et miks mitte siis seda teadmist ka veebiteel jagada ja ka näiteks täna õhtul on siin päris mitu Gustav Adolfi gümnaasiumi õpetajat, kes ei saanud siis tulla niimoodi silmast silma koolitusele. Aga enne kui ma üldse rääkima hakkan, ma tahaksin teada, et Windows 8 ja teie, et ma panin siia nüüd ühe aadressi ja mulle väga meeldiks see, kui te läheksite sinna aadressile ja ma panin sinna ühe küsimuse. Ja see küsimus on siis puudutab seda, et teie kokkupuude Windows 8-ga, milline see on. No nii, nüüd mina juba näen hääletamist, aga teie ei näe. Ma kohe annan teile selle linki, kus teie saate vaadata ka vastuseid. Ja ma teen veel sellise asja, et ma jagan nüüd teiega oma arvuti ekraani. Ja siis ma saan teile näidata asju juba lähemalt. No nii, ja võtan ette siis selle hääletuse tulemuse, et kuidas siis on kokkupuude Windows 8-ga. Et on näha, et on neid, kelle jaoks on see täiesti uus, see tähendab, nad ei ole seda näinud. Meie hulgas on ka üks ekspert, mina ei ole ekspert, nii et väga hea, kui tekivad siis sellised küsimused, millele ekspert oskab vastata, väga tore. Ja siis on päris palju neid, kes on siis natukene seda proovinud ja katsetanud ja vaadanud, et kuidas see asi töötab. No ma arvan, et siis te olete täiesti õiges kohas. Ma loodan kõigest hingest, et iga üks saab tänasest veebiseminarist siis midagi uut teada selle Windows 8 kohta. Aga lähme edasi. Et kõigepealt siis üldse see Windows 8 operatsioonisüsteem. Et milleks teda nüüd vaja on? Kellele teda vaja on? Nii ma võtan oma esitluse. Ja kus selline mõte siis üldse tuli, et see asi tekib? Et tegemist on siis Microsofti operatsioonisüsteemiga ja kui alguses sellele peale vaadates tundub, et tegemist on mingi väga arusaamatu asjaga, siis loodud on see eelkõige siis puutetundlikele pindadele. See tähendab siis seda, et kõik need tahvelarvutid ja läpakad, millel on puutetundlik ekraan, et nende puhul on siis see Windows 8 selline mugav ja tore. Tavalise arvuti puhul on kohati arusaamatu, et mis siis nüüd juhtunud on, sest kõige suurem erinevus, mis siis võrreldes 7-ga on see, et start nuppu asemel on hoopis avakuva. Ja kui inimesed said päris kurjaks selle peale, et mis mõttes, et te korjate start nuppu ära, siis tulemuseks on see, et praeguseks on välja tulnud juba Windows 8.1 ja selles 8.1 on siis start nupp tagasi toodud. Nii et kes siis kasutab Windows 8, sellel on võimalik väga kiiresti üle minna 8.1 ja saada see start nupp tagasi. Nüüd kui rääkida sisse ja välja logimisest, siis selle puhul on ka väike muudatus, eriti kui me nüüd räägime sellistest kooliarvutitest, kus on siis kontod, siis seal on juhtunud siis see, et kui varem oli selleks, et ma mingisugusesse arvutisse, mis kusagil domeenis on, saaksin sisse logida, pean ma vajutama Ctrl-Alt-Delete, siis nüüd on selle asemel, ma vajutan ükskõik missugust klahvi klaviatuuril. Ja siis mul tekib aken, kus ma saan sisse logida ja välja logimisaken on nüüd, et kui varem oli tuli sealt alt start nupu peale vajutada, siis nüüd
on mul üleval seal, kus mul on siis see minu info, minu sisse logimis info, siis seal, kui ma klõpsan selle peale, nii nagu mul siin slaidi peal on näha nüüd see Ingrid, siis seal on siis see sign out nupp olemas. Ja sealt on võimalik siis ka muuta oma kontoseadeid ja lukustada arvutit. Ja sisse logimisel siis juhtubki see, et tegelikult viiakse mind siis koheses sellele nõnda nimetatud avakuvale. Ja kui rääkida veel arvuti sulgemisest, siis sulgemisel on tegelikult kaks varianti. Üks on see, et kui ma login välja, ma nüüd seda tegema ei hakka, sellepärast, et siis paraku katkeb ka see veebisalvestus, siis kui ma pärast hakkan sisse logima, siis paremal pool all on väike selline shutdowni nupp ja kui ma sellele klõpsan, saan ma arvuti kinni panna. Aga lisaks teine võimalus on veel see, et ma kasutan siis selleks tuum nuppe ja seda ma saan teile ka kohe näidata. Nimelt on selline uus asi nüüd sellel operatsioonisüsteemil, et kui ma liigun siia kuhugi üles või alla paremale poole, siis mulle tekivad siia sellised kummalised nupud. Ja nende nupude nimi on siis tuumnupud, inglise keeles on nad charmid. Ja kui ma nüüd siit nende pealt vaatan, võtan siit need settingud lahti, võt siis on samamoodi siin olemas siis see poweri nupp, mis siis võimaldab arvuti välja lülitada. Nii, aga vaatame edasi. Siis, mis on nüüd selline suur erinevus, mida ma pean arvestama, on see, et mul on olemas nõnda nimetatud avakuva ja töölaud. Ja see avakuva on siis tegelikult mul siis see nõnda nimetatud startnupp. Ja kui ma peaksin siis siin toimetama hakkama, siis ma pean nagu selle peale mõtlema, et mul on olemas minu töölaud desktop ja mul on olemas siis see avakuva ja ma pean pidevalt siis nende vahel niimoodi vahetama. Ja selleks, et seda vahetada, selleks on kaks võimalust. Üks, mis nüüd selle Windows 8-ga nüüd paljud siis kasutama hakkasid, oli see, et klaviatuuril on olemas see nõnda nimetatud Windowsi nupp ja kui selle peal klõpsata, siis ma saangi niimoodi sujuvalt liikuda ühest teise. Ja teist võimalust siis ma näitan teile ka kohe, et ma olen jälle nüüd oma esitlusvaatest välja ja kui ma nüüd klõpsan Windowsi nupu peal, nii nüüd teile ilmub see natukese aja pärast, siis mul tuleb ette avakuva. Ja kui ma klõpsan uuesti Windowsi nupu peal, siis viiakse mind desktopile tagasi. Nii et, et see on selline mugav liikumise viis, et Windowsi nupu peal klõpsates olen avakuval ja uuesti klõpsates saan desktopile. Teine võimalus on see, et ma lähen siia päris alla nurka, kus varem oli start nupp. Ja nüüd tegelikult, kui ma nüüd selle start nupu siin valisin ja läksin, siis kui ma siin klõpsan, satun ma samamoodi nüüd uuesti siia avakuvale. Ja uuesti siia nurka minnes ja uuesti klõpsates satun töölauale. Nii et te peate tegelikult siis valima, et mis teile siis mugavam tundub. Et kas te tahate siis klõpsata seal nurga peal või siis te kasutate klaviatuuril Windowsi nuppu. Nii, nüüd järgmine oluline asi. Nimelt, võt see on nüüd see, mis tavaliselt inimese kõige rohkem närvi ajab. Nimelt need Windowsi 8 rakendused. Et need võib jagada laias laastus kaheks. Ühed on siis nõnda nimetatud töölaua rakendused. Need on siis need, millega me oleme juba varem kokku puutunud. Näiteks Microsoft Word või Paint või Excel või kõik see, mis on olnud selline tavapärane ja millega me hästi hakkama saame. Aga lisaks sellele on tulnud veel metroo rakenduste osa. Metroo rakendused, samas öeldakse, et enam ei tohikski neid vist metroo rakendusteks kutsuda, sellepärast, et Microsoft oli juba sellepärast vist kohtukutse saanud, et keegi teine ütles, et tema oli seda sõna enne kasutanud, siis ka öeldakse, et Windows Store rakendused ja nende puhul on siis lugu selline, et kui need rakendused tehti, siis mõeldi, et korjame ära kõik üleliikse. See tähendab, et teeme niimoodi, et sellel rakendusel ei oleks midagi üleliikset, mis segab ja saavutati selline tore tulemus,
Nii, ma lähen nüüd uuesti oma avakuvale ja avan mõne metroo rakenduse, no näiteks ilma. Ja kui ma ta nüüd lahti teen, mul on see nüüd, minu desktop on teiega jagatud, siis mulle näidatakse seda ilma teadet siin, aga mulle ei ole nagu võimalik seda mitte kusagilt kinni panna. Mulle ei ole mingit sellist tavapärast ristikest, kust ma seda sulen. Ja nii nagu üks õpetaja koolis ütles, et kui temal ikka mitu korda selline asi ette tulis, tema pani lõpuks arvuti kinni. Ja see on tehtud nüüd sellisel viisil, et õpetaja peaks olema väga intuitiivne ja peaks oskama aru saada, et kuidas seda asja kinni panna. Ma pean ütlema, mina ei olnud ja mina pidin natuke googeldama, aga selleks, et metroo rakendust kinni saada, selleks ma pean minema siia üles serva juurde, mulle tekib siia väike käekene ja nüüd ma pean libistama, lohistama selle nagu oma alla ekraani servale, lahti laskma ja see metroo rakendus pandi mul kinni. Nii et see sulgemine on siis hoopis selline teissugune, et ükskõik, mis ma siis siit avan just nendest metroo rakendustest. No siin on mul, võtame näiteks selle nüüd selle pingi otsingu, siis kui te näete, kui teil avaneb mingi rakendus ja te ei saa teda muud moodi kinni, siis lähete te üles ja lohistate siis käega alla. Või siis teine variant on vajutada klaviatuuril alt F4, et ka sellisel viisil on võimalik siis sulgeda neid metroo rakendusi. Ja miks nad on suhteliselt tülikad, need metroo rakendused, sellepärast, et paraku juhtub niimoodi, et enamus asju vaikimisi kiputakse avama just nende programmidega. Nii, aga nüüd lähme edasi ja järgmisena räägime me sellest, kuidas siis Windows 8 puhul üldse programme ja dokumente avada, et mida siis teha. Ja selleks, et neid avada, selleks ma pean minema avakuvale ja ma näitan siis ka seda, kuidas on võimalik siis neid ka niimoodi seadistada, et see on mul natukene kerge. Nii, aga ma tulen vahepeal. Uuesti vaatan, kas on äkki siin vahepeal tekinud juba mõni küsimus. Nii, küsimusi praegu ei ole. Ja? Nii, mul on nende slaidide peal ma olen veel maha jäänud. Ma panen siit ka nüüd natukene edasi. Nii, rääkisime sellest. Ja nüüd siis programmidest. Et programmide puhul on nii, et ma lähen jällegi avakuvale. Ja avakuval olles nüüd, kui ma tahan leida mingisugust programmi, siis see on nüüd jälle natukene loogika vastane, et inimesed otsivad, et kuhu ma peaksin hakkama nüüd trükkima või kirjutama selle programmi nime. Aga ma ei pea seda mitte kuhugi hakkama trükkima, vaid piisab juba, kui ma klaviatuuril hakkan sisestama, näiteks otsin vöödi, sisestan, juba ta hakkab minu eest mõtlema. Ja pakub mulle siis erinevaid variante. Siin on näha Microsoft Word, Wordpad ja nii edasi ja ma saan siit selle programmi lahti. Kui nüüd on olukord selline, et ma tean küll, milline see programm välja nägi ja kui ma ei mäleta nime, siis kui ma kustutan nüüd siin kõik selle teksti ära, siis mul on võimalik siin vaadata kõiki neid rakendusi, mis siis selles arvutis on ja äkki ma siis leian üles selle, mida ma siis tegelikult otsisin. Nii, aga ma otsin praegu selle Wordi nüüd uuesti üles. Ja nüüd, kui ma teen selle Wordi peal parema hiire klõpsu, siis tekib siia alla sinine riba. Ja sellel sinisel ribal on nüüd palju erinevaid võimalusi, aga kaks esimest on neist nüüd väga olulised just kasutaja seisukohalt. Et esimene tähendab seda, pin to start, et ma võin selle rakenduse panna endale avakuvale. Nii, ja ma klõpsan nüüd selle nööpnõela või naaskli peal ja vaatame korra siis avakuva. Nii, näete, mulle ilmuski siia vööd
ja ma võin ta nüüd nihutada, lohistada sinna, kuhu ma tahan. Näiteks panen ta siia Skype'i kõrvale. Et panen täpselt sinna, kus mulle meeldib. Igal hommikul võin omal selle avakuva ümber kujundada. Nii, ma teen nüüd siin uuesti parema hiireklõpsu. Aga veel toredam võimalus on see, et ma saan tegelikult ta tuua veel avakuvalt hoopis oma töölauale. Ja selleks, et ta töölauale tuua, selleks ma valin siit selle teise nuppu, pin to taskbar. Ja nüüd, kui ma lähen oma töölauale, siis mul ilmub siia tegumi ribale alla väike ikoonikene. Ma näen, et see on Microsoft Word. Mul ei ole praegu ühtegi dokumenti lahti, aga ma saan ta kohe siit otse avada. Ja see tähendab, et kui mul on mingi hulk programme, millega ma pidevalt töötan, siis sellisel juhul mul on siit väga mugav neid asju lahti võtta ja kasutada. Et ma ei pea nagu selleks minema alati sinna avakuvale. No nii, Katrin kirjutas, et 12. klass ei oska ka otsida. Ja tõepoolest õpilaste jaoks on see ka suhteliselt harjumatu. Mida ma nüüd pean paraku ütlema, et kui te olete oma avakuva ilusti ära seadistanud ja pannud endale kõik need asjad, mida te olete tahtnud panna, siis see kehtib, kui näiteks nüüd arvutid on kusagil domeenis, see kehtib nagu selle ühe konkreetse arvuti puhul. Nii et kui ma töötan näiteks arvutiklassis ja iga kord login erinevatesse arvutitesse sisse, siis näiteks Gustav Adolfi gümnaasiumis ei tule need muudatused teiega kaasa. Nüüd, kui ma seda avakuva tahaksin siin veel kujundada, no näiteks seda Lenovo, ma siin ei taha, teen jälle parema hiireklõpsu selle lahenduse peal ja siis võin ta võtta ka siit ära. Unpin, valin selle variandi. Selle kõrval on kohe uninstall. See tähendab hoopis seda, et ma siis eemaldan selle programmi lausa arvutist, aga no seda... Kui teil ei ole administraatori õigusi, siis te teha ei saa ja kui teil on administraatori õigused, siis mõelge mitu korda enne järele. Nii, aga ma võtan nüüd selle näiteks siit ära. Ja mis on nüüd veel? Et kui mul sellel avakuval on erinevad rakendused, mõned neist on siis need nõnda nimetatud metroorakendused, mäletate need, mida ei saanud kinni panna, ja teised on siis need tavapärased desktopi programmid, siis nende metroorakenduste puhul, kui ma teen parema hiireklõpsu, siis neid on võimalik panna ka suuremaks ja väiksemaks. Näete, see rakendus mul siin panen ta kas suuremaks või väiksemaks ja lohistan siis sinna, kuhu tahan. Aga Wordi puhul paraku mul sellist võimalust ei ole, et teda ma siin suuremaks ja väiksemaks teha ei saa. Nii et jällegi siis natukene selline ebaaus olukord selles mõttes. Nii, aga vaatame edasi. Järgmisena, mul on selles esitluses on veel olemas ka täpselt kõik ära tõlgitud, et mida need siis all need riba peal tähendavad, kui ma siis seadistan enda seda avakuva, et mida ma siis saan nende asjadega teha. Järgmine oluline asi, dokumentide avamine. Ja võt, dokumentidega on nüüd ka niimoodi, et kui ma avan vaikimisi mõne dokumendi, siis ta kipub avama seda kohe joonelt selle metroorakendusega. Nii, no nüüd dokumentide puhul on üks siin hea asi. Kollane kauss siin all tähendab seda, et see osa on nüüd alles jäänud, kui ma selle peal klõpsan, siis ma saan need dokumentid siit lahti. Nii, no ma vaatan, kas mul siin on näiteks mõni pilt. No paraku mul on nüüd nii uus arvuti, mul ei ole siin ühtegi dokumenti, aga mitte midagi. No desktopi peal vast ikka on midagi. Ja no siit midagi leidsin. Et kui ma nüüd tahan siit mõnda dokumenti avada, et siin ma näen näiteks, et on mingisugune heli fail, siis kui ma tahan valida selle programmi, et millega ma teda avan, siis ma teen siin parema hiireklõpsu ja sellisel juhul mul tekib selline variant siia juurde nagu open with, ava siis. Ja siis mul on võimalik valida, et millega see asi lahti tehakse. Ja võt siin on nüüd näha, et siin siis esimene valik on mul IrfanView, mis ma tean, et on mulle teada tuntud programm, aga teine valik oleks mul juba siis üks selline rakendus, mis on metroorakendus ja mille puhul kinnipanemisel on siis jälle see probleem, et ma pean teda lohistama alla. Kui ma nüüd saan mõne kirja ja selles kirjas on näiteks mõni PDF, siis ka PDF-i kipub ta tegema selle metroorakendusega lahti, ja siis on jällegi inimesed hädas, et mida siis teha. Et
kõik need dokumendid, mis te siis alla laete ja siis kogemata avasite selle metroo rakendusega ja tõmbasite kinni, siis need asuvad tegelikult sellises kaustas nagu downloads. Ja võt, siin on nüüd näha, et siin on ka alla laetud nüüd terve hulk asju. Ma ei hakkagi siin praegu neid lahti tegema, aga võt, siin jällegi, kui ma teen parema hiire klõpsu, siis ma võin valida, millega ma ta avan. Kas siis PowerPointiga või siin tuleb veel midagi. Või siis näiteks võin ma ta kohe siis teha PDF-iks näiteks Foxit Readeriga. Et meil on pandud PDF-i lugejaks Foxit Reader, mis on selline päris tore ja võimekas programm, lubab seda PDF-iga veidi töödelda. Ja kui failialduse poole pealt veel natukene rääkida, siis muudatus on see, et kui mul on näiteks mingisugune loetelu nendest programmidest ja asjadest, siis selleks, et muuta näiteks seda vaadet, mul on näiteks terve hulk pilte, siis ma saan siin määrata, et kas milliseid ikoone ma tahan näha, kas mul on näiteks sellised suuremad ikoonid või kohe väga suured ikoonid. Või siis on see asi antud mul loeteluna, et see faili haldus sellele on tehtud siia juurde nagu eraldi menüü nüüd veel. Ja ma saan selle menüü abil siis siin toimetada ja neid asju vaadata just sellises vaates, nagu ma tahan. Ja siit ma saan ka määrata näiteks seda, et kas ma näen faili laiendit. Võtan siit linnukes ära. Ai, nüüd ma arvuti on mulle natuke harjumatu. Et sellisel juhul ma ei näe seda faili laiendit. Seda on teinekord vaja teada, et kas mul on pilt JPG või BMP. Ja nüüd kui ma tegin selle, siis mul on näha, et siin on peale punkti, on siis faili laiend. See näitab, et mis tüüpi failiga mul on tegu. Et noh, et näiteks noh, kooli puhul peab õpetaja alati teadma seda, et näiteks e-kooli või vanematele või koju ei saadeta faile, mis on tehtud näiteks siis Microsoft 2010-ga, mille lõpp on näiteks nüüd PPTX, sest et kodus lapsed ei pruugi neid lahti saada. Nii et selliseid asju tuleb jälgida. Ja siin on siis üleval menüüst, vaadates te näete, et siin on kõik need kopi ja neid käske ja asju on siin päris palju. Aga loomulikult töötab ka kõik see, et kui ma lähen selle faili peale, teen parema hiire klõpsu ja siis on kõik see vana menüü on siin ka alles. Nii et selle poole pealt nüüd midagi suurt muutunud ei ole. Nii, rääkisime ära selle, kuidas avada ja rääkisime faili halduse ära. Ja nüüd siis mõned sellised toredad asjad, mis teevad teie elu kergemaks. Nimelt terve hulk klaviatuuri lühikäske, mis ei ole nüüd ainult siis Windows 8, vaid need on juba ajast aega olnud, aga mida inimesed tihti ei kasuta, siis panin siia esitlusse ka need, mida siis eriti mulle soovitati, et mida õpetajad võiksid teada. Üks on siis näiteks Windows ja F, et kui ma vajutan selle peale, siis avaneb mul kohe võimalus otsida faile, et viib mu siis kohe sellisesse vaatesse, et ma ei pea hakkama siin mingisuguste avakuvadega kõige muuga jändama. Siis üks oluline asi koolitöös jälle, arvuti lukustamine. Et kui õpetaja lahkub arvuti tagant, siis arvuti tuleks alati lukustada. Ja selleks, et kiiresti arvutit lukustada, saab kasutada kombinatsiooni Windows L. Mina praegu seda lukustama ei hakka, sest ma kardan, et siis võib-olla ka praegu ühendus katkeb, nii et jällegi Windows L ja siis, kui ma pärast tahan uuesti sisse logida, ma klõpsan ükskõik missugusele nupule klaviatuuril ja ma saan sisse logida. Ja on ka võimalik siis see, et kui arvutid on domeenis, siis ühte arvutisse võib olla sisse loginud mitu inimest korraga. Nii et keegi paneb arvuti lukku ja siis järgmine saab uuesti sinna sisse logida ja eelmise avatud dokumentid ja asjad on seal ka siis kõik olemas. Nii, siis üks oluline asi veel, et näiteks kui te teete niimoodi tööd, nagu mina kipun tegema, et teil on 100 akent kogu aeg lahti,
siis on võimalik teha sellist asja, et ma saan avada siis ühe nupu vajutusega töölaua. Et kui ma klõpsan siis Windows ja nagu desktop tee, siis avatakse mul töölaud. Ja nüüd sellel töölaual, kui ma leian siis mingisuguse vajaliku dokumendi, mis ma tahan, saan selle kohe lahti võtta, et tegelikult ka saab ju töölauale sellisel viisil, ma panen nüüd uuesti tagasi, see võtab nüüd natuke jälle aega, kui ta teile ette tuleb. Nii, ja on ka võimalik tegelikult see, et kui ma liigun hiirega siia alla tegumi riba taskbaari päris ääre peale, siis ka siit peaks olema võimalik minna töölauale kohe tagasi. Nii et see variant on ka olemas. Siis väga toredad asjad on need nooleklahvid. Et need ei ole nüüd ainult mitte mängimiseks, vaid kui on olemas mingisugused suured ekraanid, siis on võimalik panna niimoodi, et dokumendid asuvad siis üks ühes ekraaninurgas, üks teises. No üks variant on see, et ma hakkan seda käsitsi loistama. Aga kui ma kasutan Windows klahvi ja siis nooleklahve, siis mul on võimalik nihutada endal need asjad sellisel viisil. Nii, ma võtan nüüd näiteks selle, panen siin. Nii, et mul on kaks akent kõrvuti. Et näiteks ühes aknas on mul siis mingisugune veebivariant, millega ma tegutsen, ja teises aknas on mul mingisugune programm, mis mul parasjagu lahti on. Ja need noolenupud siis, kui ma kasutan Windows ja nool üles, siis avatakse mul see asi täisekraa või siis suurelt, ja kui ma kasutan siis Windows ja nool alla, siis sellisel juhul mul tehakse see aken siis väiksemaks. Jällegi väga, väga vajalik ja kindlasti tasub ka õpetajaid sellesse suunata. Nii, mina ei oskagi praegu Heiki küsimusele vastata. Navigatsioonipaneeli kohandada. Võt, ma ei ole seda teinud. Ei ole selle asjaga nii kaugele läinud, nii et kui keegi on tunneb ennast eksperdina, siis võib vastata, et minu jaoks on see selline suhteliselt ka alustatud, et Windows 8-ga puutusin kokku esimest korda alles detsembris. Nii, siis veebivariandis jälle üks oluline ja selline lihtne asi, et kuidas vaadata asju täisekraanil. Et tihti õpilased kasutavad seda varianti, et klõpsavad nupule F11. Nii, minul on siin nüüd järjekordselt. Aha, mul on mingid muud settingud siin praegu peal. Et F11 võimaldab näidata siis täisekraanil mingisugust näiteks, noh, hakkan veebist mingisugust pilti näitama ja saan seda siis näidata täisekraanil, ilma et need ülemised ribad, aadressi ribad näha oleks. Ja siis väga meeldis õpetajatele veel see kontrolliga kerimine suuremaks ja väiksemaks. See oli ka paljude jaoks selline uus asi, et kui ka prillid koju jäid ja ma vajutan kontrollklahvi alla ja siis noh näiteks plussi, siis no ma võtan mingisuguse dokumendi siin, no näiteks selle esitluse, siis mul on võimalik neid dokumente saada suuremaks ja väiksemaks kiirega kruvides. Et jälle selline vajalik asi. Just see ju vana asi, aga vanad asjad ongi tihti niimoodi, et me arvame, et millegi pärast õpetajad seda teavad, aga noh, haridustehnoloogidel tasus ka teinekord küsida, et kuulge, kas te teate, et selline asi on? Just nimelt, ühe vana asi võib teisele olla täiesti uus ja selle olen mina oma töös ära õppinud, et kunagi ei maksa arvata, et kõike teavad. Alati tuleb ette midagi uut. Nii, ja viimane asi, mida ma siis nõnda nimetatud selles esituses Windows 8 algajatele tahtsin näidata, on siis keelevahetus. Et kui ta tuleb vene keele õpetaja ja tahaks panna siis mingisuguse oma keele, et kuidas see asi siis käib.
et selleks on mul vaja siis minna kontrollpanelisse ja otsida sealt sobiv keel. Ja kontrollpanel, see on siis tegelikult käitub täpselt samamoodi nii nagu käitus see programmi otsingi. Et kõigepealt ma pean minema siis sinna avakuvale ja kui ma olen seal, siis hakkan otsima, kirjutan kontrollpanel ja mul otsitakse siis see üles. Ja siin kontrollpanelis on siis selline koht, kus on siis kirjas kohe, et keel ja regioon ja siin on koht add a language. Ja praegusel hetkel on mul siis eesti ja inglise klaviatuur ja kui ma tahan ühe veel juurde panna, siis ma valin veel kord siit add a language. Ja võt nüüd võin siis otsida selle keele, mida ma tahan, et noh näiteks ma tahan veel lisada vene keele. Ja kuigi võib tunduda ka, et, no, et mis see nii erilist on, siis muide koolis olid õpilased juba päris hädas. Nii ja klõpsan nüüd add. Nii. Ja kui ma selle akna kinni panen, siis siia nurka mul siis tekib nüüd võimalus valida erinevaid klaviatuure. Et kui ma siis mingisugust asja trükkima hakkan. Nii, ja nüüd siis fännide jaoks panin ma lõppu veel kaks linki. Et üks on siis Windowsi Microsofti ametlik lehekülg, kus on rohkem juttu kui Windows 8.1, sest paraku on asi selles, et enamus materjali on Windows 8.1 peale. Ja siis panin ka ühe teise lingi, mis oli päris huvitav, mis rääkis siis sellest, et kuidas see Windows 8 on ja kuidas seal erinevalt seadistada. Ja võib-olla võt see on lehekülg, kus Teiki saab ka võib-olla mingisugust informatsiooni, kui see ei ole tema jaoks juba tuttav asi. Sellepärast, et võt see on nüüd see, et kui ma seda siis näitsin oma infojuhile, siis tema kohutus, oo jaa, see on väga hea, et seda ta kindlasti vaatab. Et siin on terve hulk igasuguseid artikleid ja asju, kuidas midagi teha ja kuidas kuhugi midagi panna, nii et ma arvan, et siin on nagu terveks selliseks ööks uurimist ja nuputamist, nii et, no, et ma ka lugesin siit päris huviga ja see kõik on eesti keeles, nii et kui keegi tunneb, et ta tahaks selle operatsioonisüsteemi kohta midagi rohkem teada saada, siis ma arvan, et see link kindlasti aitab. Nii, aga nüüd ma ootaks, et kas teil on küsimusi. Nüüd oli muidugi selles mõttes oli halb olukord, et nähtavasti teil ju seda arvutit Windows 8 kõigil ei olnud, et ei saanud seda otse niimoodi järele katsuda, kuidas see asi on. Et selle koolituse suurem kasutegur oleks kindlasti selli arvutiklassi sise asju järele proovida. Aga nüüd, kuidas praegu on? Aha, keegi sai ikkagi proovida ja katsuda. Nii, aga need, kes nüüd olid Windows 8 kokku puutunud, Kas te saite ka mõne uue oskuse, mida te enne ei teadnud? No nii, väga tore. Et sellega on jah. Just ja Maciga on siin ka sarnaseid asju, seda juba Maci kasutajad ka ütlesid, et neid kogu aeg kopeeritakse. Aga eks selliste asjade mõte ongi, et aegalt me mõtleme, et kas on mõte rääkida lihtsatest asjadest. Et lihtsad asjad on ju alati nii teada ja tuntud. Aga minu kogemus ütleb ka seda, et alati on midagi, mida keegi ei tea ja mida siis on võimalik jälle oma elu millegagi lihtsamaks teha. Nii et mina täna oma esitluse lõpetan, need olid need teemad, millest mina tahtsin rääkida. Kui teil on veel küsimusi, siis ma olen valmis vastama, aga see on nii nagu õpilaste puhul, kellel küsimusi ei ole, siis ma soovin ilusat õhtut ja uute kohtumiste, nii et tuletan teile meelde, et järgmine veebiseminar on juba järgmisel esmaspäeval, kell 6 oli vist see
ja siis me räägime e-twinningust. Nii, ma panen selle viimase linki nüüd kohe sinna chatti ka, aga luban, et jällegi üritasime teha siis salvestust ja salvestus läheb üles haridustehnoloogide kodulehele ja sinna läheb üles ka esitlus, nii et sealt te saate kõik vajalikud materjalid hiljem kätte.